Mae Gwasanaeth Archifa Conwy ar agor i'r cyhoedd ac fe allwch ymweld â ni yn y Ganolfan Ddiwylliant yng Nghonwy. Mae gennym gofodion hanesyddol sy'n berthnasol i Sir Conwy. Gallwn helpu pobl gyda'i hymchwil ar eu teulu, cartref a hanes lleol. Mae'n debyg bod rhai ohonych sy'n gwylio wedi bod yn ein hystafell chwilio i'r cyhoedd, ond roeddwn i'n meddwl y byddem yn rhoi taith tu ôl i'r llenni i chi hefyd. Y brif ardal y bydd y cyhoedd yn gallu ei weld a'i ddefnyddio yw ein hystafell chwilio. Yma byddwch yn gallu eistedd ac edrych ar y ddogfennau y gellir ei harchebu o flaen llaw pan fyddwch yn ei archebu lle gyda ni. Rydym yn derbyn ymholiadau yn yr fan a'r lle, ond mi fyddem yn argymell eich bod yn archebu lle o flaen llaw i wneud yn siŵr fod lle i edrych ar y ddogfennau. Mae gan yr ystafell chwilio ddau gyfeiriadur ar gyfer defnydd y cyhoedd a mynediad i Find My Past, Ancestry ac Archif Papurau Newydd Prydain. Mae 2 ddarllenydd microfiche a microfilm yn yr ystafell hefyd. Mae amryw o eitemau ar ein silffoedd llyfrau yn yr ystafell chwilio fel copi papur o'r catalog, llyfrau hanes lleol, cyfeir lyfrau stryd a thu ôl i'r silffoedd gwydr mae gennym rhai o'n llyfrau prin. Yma mae ein hystafell digeiddio ac yma cedwir ein sganwyr newydd. Mae hyn yn golygu y gallwn ddigeiddio mwy o'n cyfnodion fel eu bod nhw'n haws i'w defnyddio. Dyma ein huned dosbarthu aer. Mae'n ei galluogi ni i gadw llygad a rheoli amgylchedd yn yr ystafell ddiogel. Mae synwyryddion ar wasgar yma ac acw o gwmpas yr ystafell ddiogel sy'n helpu i gadw llygad ar amgylchedd cyffredinol yr ystafell ddiogel, yn ogystal â chofnodwyr data unigol o fewn rhai o'r bylchau sortio, i allu gweld sut y mae'r dogfennau yn dopi fewn amgylchedd eu hunain. Mae gennym ffordd i fonitro'r system hwn ar ein cyfrifiaduron ac yn gallu cadw llygad arno os ydym angen troi'r uned dosbarthu aer ymlaen. Enghraifft, os oes newid sylweddol mewn tymheredd a lefelau lleithder yn yr ystafell ddiogel. Ar gyfer y rhan fwyaf o'r amser, nid yw hyn yn hanfodol ac mae'r ystafell ddiogel yn amgylchedd goddefol sydd ddim angen i'w reisogi neu ddadleithio. Dyma'r ystafell ddiogel a dyma le rydym yn cadw'r mwyafrif o'n casgliadau. Rydym yn hapus iawn i gael gofod mor fawr sy'n ein galluogi i ofalu am ddogfennau hanesyddol bwysig sy'n berthnasol i gyngor Conwy a'i bobl. Rydym hefyd yn cadw rhai o eitemau'r amgueddfa yma ac mae ganddynt hwytha ei gofod penodol o fewn yr ystafell ddiogel hefyd. Mae gennym ddigonedd o le yn yr ystafell ddiogel ar gyfer ein derbyniadau yn y dyfodol ac ar y hyn o bryd rydym yn edrych i ehangu ein casgliadau i allu adrodd hanesion holl bobl Conwy yn well.